Ndabaramukije mwebwe mwese musanzwe mukurikirana bino biganiro dusanzwe ducisha hano kuri runo rubuga rwitwa Amavunja TV. Amahoro y'Imana niyo ndabipfurije ubugira kandi kururanirwa no kugubwa neza mu byanyu no mu banyu aho muherereye hose. Mutaramenya na jewe Janvier Imana irambona, ni jewe nkunze kubashikiza bino biganiro bisanzwe bicisha kuri runo rubuga rwacu rwitwa Amavunja TV. Naringarutse rero ngo twongere duteramane muri rwa rukurikirane rwa bya biganiro nataziriye kahise kanje. Ni ibiganiro novuga ngo bigizwe n'intahe za kahise k'ivyo naciyemwo. Kuba atashoboye gukurikirana birya biganiro byarenganye, murashobora kubikurikirana kuri runo rubuga. Twabonye kahise kanje parti ya mbere, turabona n'iya kabiri. Uno munsi twagomba turabire hamwe parti ya gatatu. Hanyuma kandi mu nkundire tuyitanguze amajambo twatanguje kuva mu gice ca mbere no mu ca kabiri, kare tuzoyishimikiza gushika kumbure bino biganiro birenganya. Ayo majambo nayo avuga ngo ni mu gitabo cyo gusubira mu vyagezwe igice ca gatandatu umurongo w'12 avuga ngo muze muheze mwirinde ntimwibagire uhoraho yabakuye mu gihugu ca Egiputa mu nzu y'ubuja. Aya majambo dusomye ndanze y'amajambo yavuga ngo Mose yihanikiriza Abisirayeli ngo ntibibagire uhoraho. Murongo ugira kabiri canke se ahantu hagira kabiri twasomye n'ubu kandi tugomba dusome ni mu gice c'8 ca kino gitabo cyo gusubira mu vyagezwe, aho turabira hamwe umurongo wa kabiri uvuga ngo ijambo ry'umutwe rivuga ngo Mose yibutsa abantu ibyo Imana yabakoreye byose. Umurongo wa kabiri uvuga ngo kandi muze mwibuke urugendo rwose rwo mu bugaragwa uhoraho Imana yanyu yabarongoyemwo iyi myaka uko ari 40 kugira ngo abacishe bugufi abagerageze amenye ibiri mu mitima yanyu yuko muzokwitondera ibyagezwe vyiwe canke ko mutazovyitondera. Imana yacu ni dutabare. Dusome aha gatatu twasomye kare tuzoshishikara gusoma kugeza bino biganiro biheze vya runo rukurikirane rwa zino ntahe z'ivyo naciyemwo nabayemo muri kahise kanje, mugabo kandi Imana nabonye intabara muri ivyo bihe. Aha gatatu ndaha twasomye muri Zaburi 150 imirongo 2 ya mbere ivuga ngo haleluya, mushimire Imana ahera hayo, muyishimire no mwitazanure ry'ubushobozi bwayo, muyishimire ivy'inkomezi yakoze, muyishime nk'uko bibereye ubukuru bwayo buhambaye. Imana yacu nihimbazwe. Bene data bakunzi ba bino biganiro byacu dusanzwe ducisha kuri runo rubuga rwitwa Amavunja TV. Kino ni igice ca gatatu tugomba dusangire ca bino biganiro nataziriye kahise kanje. Ni kahise kanje rero parti ya gatatu. Mu gace ka mbere twabonye ingene nagwaragurika cane ingwara y'amaso, nambaye amarori imyaka 8 kandi buri mwaka nambara amarori imyambaro 3 idasa. Muca mumva ko ubwo buzima butari bworoshe kandi ku munyeshure ntaho nikora, atagira se atagira nyina, n'imiryango wanashaka ataronse amahirwe yo kwikuriramo kubera yuko hari ibihe by'ubuzima nariko ndacamwe muri iyo myaka. Wanashaka ibihe bitoroshe igihugu cacu caciyemwo vy'ugwimo vy'intambara. Kahise kanje parti ya kabiri nayo twarabiye hamwe ubuzima bwanje bw'ishuri, ingene vyagenze, ivyangora, ivyambangamira, ivyari intambamyi n'inzitizi mu buzima bwanje bw'ishuri. Muri iyo ntumbero yo kubashingira intahe ingene mu bantu bari biteze ko bazomenya gusoma no kwandika, jewe ntarimwo kuko ntari mfise uwonyigisha, naho yari kuboneka ibihe twariko turacamwo muri kino gihugu cacu bitari byoroshe, yuko amashure ahabakira. Noneho urumva yuko ntari mfise n'umuntu novuga ngo yonyigisha yonshira mu ishure yonkurikirana, bivanye nyene n'ingene ubuzima bwari ko buragenda ico gihe. Narababwiye ingene hageze igihe nipfuje kuba nomenya gutuma basi nsoma neza Bibiliya, kugira ngo ndisomera Bibiliya kandi nkifuza no kwandika ibintu biboneka bisomeka neza umukono mwiza,
nkumva ko ibyo byonyine bizoba bihaye namenya kwandika neza ikaye y'indirimbo nari mfise yiwanje nkabona ko nandikamwe indirimbo mu ikaye yanje neza atangwane bigasomeka neza kandi nkashobora kwandika ikete ubundi ajyandikiye akarisoma neza numva umenga ivyo byonyine buzoba ari ubuntu ngiriwe ariko Imana nyene amahoro kuko yari ifise imigabo n'imigambi yo kungirira neza no kungaragaza ko iby'inkomezi zayo bene data bakunze ba bino biganiro bisanzwe bicisha kuri no rubuga rwitwa Amavunja TV. Imana ingirira neza menya gusoma no kwandika twave dusubira kwiga ubu ndamenya kwandika donc za d'ailleurs za normalement za en fait naho ndazumva abantu bazivuga gutyo wowe n'abataciye ku ishuri muga nkavuga nti ibyo byonyine nibihagije gusoma no kwandika. None rero ubu narababwiye mu gice carenganye muze mu kirabe kumbure bizobafasha nk'abakiri ku ishuri canke nk'abafise yindi mitwaro kanaka bikoreye ubundi buzima barimwo batabona imbere batabona inyuma. Intumbero ya bene biganiro nukwerekana yuko hariho iby'Imana yakoze, hariho iby'inkomezi Imana yakoze mu buzima bwanje muri kahise kanje, nubwo ntakunda gufata imyanya yo kubishimira novuga ngo kumugaragaro. Narababwiye ko nakunda gufata imyanya ngo ngende imbere y'ishengero kwa kundi nyene usanga muri eglise batanga imyanya yo gushima Imana umuntu akavuga ivyo Imana yamukoreye umusonga wacumise hanyuma senze uwo musongo ugacureha agacashima Imana bukeye bwa agacagenda imbere ya eglise. Nisanze nyene mu buzima bw'iwanje ngene meze uko nyene banumva yuko ahubwo umwanya uhagije wo gushima Imana umengo no ufata muri ya masengesho nkora yanje. Kandi iyo binshikiye naho mba ndiko ndagenda mwibarabara ndashobora gufata umwanya wo gushima Imana nkagenda ndavugira mu mutima, Mana warakoze bya bindi wantabara wangiriye neza warantabaye sinzovyibagira, nkumva noshimira Imana nibutse ico kintu kiri mu bintu hadahera igihe kinini ya cyane kitambaye ko cyo gushimira Imana. Mba numva yuko gushima Imana kundimo kabisa, nkumva yuko noyikengurukira nuko none rero ivyo bintu sinabona imbere n'inyuma. Ico gihe c'ingwara y'amaso sinabona iyo gutabagwa kova, sinabona ko vyokunda ko je nzobaho ntambaye amarori yari yaranciye ngaho imirongo gutya toraba ibyo harabaye udukovu gutya. Ariko nani nkavuga nti Mana nukuri sinambaye amarori kubera ko ndayakunda, nayambaye kubera yuko ngwaye icompa hagera igihe nkumva yuko mbaye hatamarori nambaye narumva vyonezera. None Imana yarabikoze ivyo ntabona aho vyozanana. Imana yoyo yararonse yarabona aho vyozanana. Nababwiye ingene nakiza amaso ubu ndasoma ndaba ku mashini cane. Ibi biganiro nababwiye ko ndabifata amasaha agiye yo mwijoro ngodotse saa 5 zirenga nkaca ndabifata nkagira montage nkaryama saa 8 inamaso ari ku mashini nayiriweko n'ibindi. Mu by'ukuri ndemeza ko Imana yangiriye neza. Amaso yarakize. Sivyo gusa no kwishuri nababwiye ingene mu by'ukuri kwiga kwanje hari hageze n'igihe mbere ndarata umwaka w'ishuri ndavayo ndataha ndavuga nta nyine karabaye biraheze, ariko ndasubira kwishuri ndaheza primaire ndaheza secondaire ndaheza n'igice ca mbere c'amashure ya kaminuza programme ya licence muri sciences infirmières kuri Hope Africa University. Nuko nagiye muri byinshi bana yaje. Reka rero tuvugane igice ca gatatu cuno munsi. Igice ca gatatu cuno munsi gitumbereye kuvuga ku magara make rero niganye. Naravuze magara make nagize mugabo kubijanye n'amaso, kuko muravye murabona ko kijya kiganiro gifatiye ku maso gusa cyatwaye umwanya utari muto. Ubu nango mvuge ku magara make ingwara zimwe muri rusange, ariko mu gice cya kane nzogaruka mvuge ku magara make ariko hanini afatiye mu mutwe, ingwara zo mu mutwe canka ama trouble psychique canka se psychiatrique canka ama trouble mental. Niko novuga ko mbere ngira ngo muri iyo mvuga, ariko mugabo hanini byari bijanye n'ama trouble psychiatrique. Niko ko mbere ngira ngo no girano kivuga mu Gifaransa. Rero nuko igice cya gatatu cyo no munsi ngomba kuvuga ku magara make. Jewe rero nitwa Jamvye Imana irambona
nigiye muri murakurikirana muri kino kiganiro cy'intahe yanje. Ibi ndiko ndavuga n'ibintu byambaye ko, ariko nubwo ntabona aho gutabarwa kozanana, Imana irangirira neza, yoyo irancira inzira, birakunda ndaronka gutabarwa. No kuvuga rero jewe nabayeho ngwaragurika, nabayeho ngira amagara make. Kugwaragurika ni kimwe mu bintu byambaye ko, aho wasanga mfise amagara make, ugasanga muri kahise kanje mbayeho mfise amagara make, ugasanga n'umuntu yama agwaragurika. Kandi ivyo bintu byo kugwaragurika navyo ahanini byagiye kugaragara sawa sawa. No kuvuga ubwimo rumaze gutera turi mu buhungiro, kandi mu by'ukuri umuntu agaragaje kwiyumvira ibihe nk'ivyo umuntu yaba arimwo ari umwana, urumva mu mutwe hiwe habakiri fragile, atari kumwe kumbure novuga ngo n'abavyeyi n'imiryango niki, ugasanga yego bamwe muri kumwe mbwari abandi mutari kumwe, kandi mu bwana wari wipfuza kuba woba uri kumwe nabo. Murumva yuko bitari byoroshe. Rero nabayeho ngwaragurika. Kimwe mu bintu nagwaye, jewe naragwaye imvunja, ibintu by'amavunja, naragwaye imvunja kugeza naho amingo ni gitero, ugasanga nyene zamaho bakagira ivyo bagira ngo gusukamwa amazutu za petrole, ngo amavunja nasubira kugira, ariko mugabo wapi. Imvunja rero zirakubita zirikura, ikabiraba nabi. Bamwe bakaza bankekeza ngo ngo uzotunga, uzogirane, ngo ico ni ikimenyetso c'itunga. Ariko mugabo mu by'ukuri sinibaza ko vyoba ari byo, sinemeza ko vyoba ari byo, kubera ivyitunga ni imyaka ngezemwo ndabona birebire cyane gose. Nibyaza naho nizera ko bizova mu gukora, bitazova mu mvunja. Imvunja rero ni kimwe mu bintu nagize nagwaye. Ikindi kintu naco nagwaye cyane ni inzoka. Naragwaye inzoka, ubwo buzima bubi yeye nta bandi ndabibona ko muri kino gihe, sinzi ngene byari bimeze. Naragwaye inzoka kugeza naho jewe zaduga zigaca mu kanwa. Tumenyereye ko inzoka mu by'ukuri zidaca mu kanwa, ariko mugabo naragwaye inzoka zo mu nda kurugero kuko hageze igihe jewe zaca mu kanwa zikaduga nkakwega nkashibura. Muravyumva yuko ivyo bintu navyo nyene kumbure bitoroshe. Ivyo ni bimwe mu bintu nagize nagwaye, ni amagara make nagize muri kahise gahuye n'ubuzima nabaye. Ikindi kintu nagwaragurika cyane kandi cankarira yari malaria. Naragwara malaria, ico gihe hariho ibinini bitanguniza chloroquine, mu nyuma havaho chloroquine haza za amodiakine na artesunate. Chloroquine byari binini binyoye ico gihe byajyana wamengo n'utuntu tw'insusa tuko turakubaba, ukamengo n'ibintu biko birakuryoto numa, ukinumagura ukikwashagura. Byari binini umengo aho kuvura ahubwo bijejo gusinzikaza umuntu. Nizo za amodiakine na artesunate navyo nyene byari binini bikaze. Ura ntavyo nkibona nga ntibikihari za quarteme, izo nazo habarimo ntuze limefentrine na artemetele, akabona za kinine. Ariko mugabo iyo miti yindi maze kuvuga amodiakine na artesunate, kumbure na chloroquine, iyo miti muri kino gihe ntayo bagikoresha. Iyo miti nayamako carazira ko nomara ukwezi kose meze neza ntagwaye malaria. Murumva yuko ubwo buzima utari bworoshe. Naragwaragurika malaria. Hanyuma imiti nk'izo amodiakine na za ntuze artesunate yari imiti yinyoye, ahubwo wacuremba cane gusumba uko ngira ngo warumeze ukigwaye gusa utarafata imiti. Yari imiti imeze ukuntu ntiworaba. Iyi ni ngwara nagwaye muri ubwo buhungiro, muri ubwo buzima bwo kugwaragurika cyane bwagiye kumera nk'ubuntenzurira mpejeje uw'13. Mu w'13 niho bwagiye kuntenzurira ubuzima bw'amagara make, byo kugwaragurika bice biragabanuka bigenda birahera polepole kugezaho ubu muri kino gihe. Nibaza ko nza kubishika ko ingwara zisigaye zikunda kumbure kumfata ni gripe kumbure hamwe n'inkorora. Ariko malaria n'umwaka uburahera ata miti ya malaria nyoye, amaso yo murumva ko yakize, ibintu nyene nk'ivyo. Rero
iyi ni ingwara narwaye, ni ingwara ya mbandakara. Sinzi ko kumbure muri mwe bwari abayigwaye. Iyo ngwara narayigwaye cyane muri bwa buzima rero bw'amagara make ndiko ndavuga. Ibyo byose ntumbereye kwerekana yuko nkiriko ndabicamwo nabona umengo nta hantu gutabagwa kuzanana, nabona umengo nibwo buzima nyene bizoguma uko nyene, nkabona umengo nyene nta kundi ndatinda ndabimenyera. Jewe nari umuhinga mu kumira ibinini ku buryo nari namaze kumenyera kumira ibinini, ugasanga afise imiti myinshi urumviye y'inzoka, ya malaria, y'ibindi byose vy'imigongo, ngira ngo naza kubishaka ko kumbure urumva ugasanga iby'amaso n'ibyo by'amatrouble psychique cyangwa se psychiatrique navyo nyene bimaze kujamwo, ugasanga afise yasashe yari rikorambo ico gihe yagugwa 50 muri iriya myaka, ugasanga yuzuye imiti. Narabwiye ko imiti nayihabwa n'igisata kijejwe gufasha abantu aho nikora hamwe n'impunzi cyo muri Ministère de la Solidarité Nationale, aribo bagira ntaribo bandihira imiti. Ibijanye n'imiti nticari kibazo kubera ko barayima muri rwa rupapuro rwa indigence ya attestation d'indigence rw'aba indigent. Rero naramiye imiti nkashobora gufata nk'ibinini nka 8 canke 10 nkabimirira rimwe, kubera yuko sinomira kamwe no havasanga mbere ninda yuzuye amazi. Rero nafata nk'ibinini nka 8 nkamirira rimwe, nkafata ibinini nkamirira rimwe, ukamengo nibiharage. Ahubwo aho gukira ngo ngira amagara meza, mu vy'ukuri ngira ngo hageze n'igihabwo n'imiti ubwayo itari kunyemera yuko ngira amagara meza. Murumva ko bitari byose. Nako ndavuga yuko rero mu ngwara nagwaraguritse mwo cyane harimwo indwara ya mbandakara. Mbandakara rero yatabagura cyane ngaha ku ntoki, hagati y'intoki, niyo yakunda gufata na hariya ku gisusu, no kuvuga mu nyihanganire kuko mengo nyine sinzi ko hari indi mvugo mbabare amatwi no vuga hariya kunyo cyane hariya yari indani gatabagura kabisa, bikabe bikomere ku buryo no kwita umusanga ari kibazo. Iyo ndwara bakaduha imiti tugasiga nayo nyene karakaranda ntiworaba mbandakara ntivyari byoshe. Ikindi kintu cambangamiye mu nyuma maze gutangwa rero kubangamirwa cyane n'ibijanye n'amatrouble psychiatrique ni kibazo c'umugongo, aho wasanga no mu masengesho yo kwisondesha abo twasenganye barabizi mu makorale cyangwa se no mu yindi migwi muri iriya myaka kumburi ya Kahise kanje, aho wasanga keshi nkunda kuba mpengamye nicaye ukuntu nishimikije hasi, ahari naho ugasanga mbere nsenga ndyamye ngaramye, abandi bicaye iki niki, mugabo jewe nkagira nti kubera umugongo nari ngwaye umugongo umwe sinzi ngene no bikubwira, kandi nkiri kibondo nkiri mutoya, mugabo ugasanga ndabangamiwe cyane nico kintu citwa indwara y'umugongo kandi nkiri muto, ku buryo mbere n'imiti bampa yo kumira ico gihe y'umugongo ntagomba kuyimira abantu babona, kubera ko abantu bamaze kuyimenya none nkawe ugwaye umugongo bigenze gute umwana wejo. Ibyo byose yari amagara make, ugasanga hamwe none agira n'amasengesho mugakura ya magara make bikanka nuko no yarangiza nkaba oblige yo kuyariha kubera ko nayagwariyemwo, ugasanga nyene byari ibintu bitoroshe. Hanyuma kandi mu ngwara nagwaye nazo naramaze kuvuga ingwara y'amaso ngene nagwaye, nkababwira n'ingene mbe nambara amarori 3 adasa, no kuvuga buri trimestre narahinduza amarori. Ibyo byose narabivuze kubijanye n'intuzeye n'igice ca mbere, aho navuze ku ngwara y'amaso ingene byagenze mbere, ku buryo byatuma usanga buri trimestre buri gice cose wasanga mpinduza amarori, kandi mu mwaka trimestre ya mbere canke ya kabiri wasanga ndayirasi byanse ko niga sinkora ibibazo, ugasanga yama examen de rattrapage abaciye mu ishuri ngamuca mu bimenya kwa kuntu bagira ibibazo byo gusubiriramwo umuntu atashoboye gukora ama examen kubera ko yagize impamvu zumvikana zatumye agirane adakora ama examen yose. Ugasanga jewe kuri orere banditse ngo ama examen yose ivyigwa vyose, umva no kuvuga nkora rattrapage ivyigwa vyose kiretse EPS canke kiretse TP, ugasanga TP na EPS nivyo vyonyene bakuyemwo. Haga abantu banyumvira ikigongwe kubona uwo muntu azosubiramwe ivyigwa vyose kuri rattrapage kandi abifatanye no gutonda mu ishuri yongera akora canke ategura ibibazo
vy'ivyigwa vy'ico gice kindi kizacamaze gutangura. Ibyo byose urumva n'ibintu nabayemo nacimo kandi ntabona imbere n'inyuma, ntabona ingene nzobivamwo. Ni kuvuga iby'imiti byo kurara amagara make namaze kubivuga, nahabwa imiti n'igisata cyo mu bushikiranganji bwo gufatana mu nda Ministère de la Solidarité Nationale, harimo n'ibindi byongera ko bijanye n'ingene bafasha abarapatriye n'abakiye banabona ikora ibintu nyene nk'ivyo, nibo bagira nibo bandihira imiti. Narabivuze mu kiganiro ca mbere aho navuze ku magara make cyane cyane mfatiye ku bijanye n'ingwara y'amaso. Hanyuma rero ndabaho muri ubwo buzima ngwaragurika mfise amagara make, murumva nyene ntivyari vyoroshe. Hanyuma rero mugabo ngiye mu 13 rero niho naciye ndonka agahengwe, ntangura koroherwa. Ico gihe ndibuka burya ikintu nyamukuru byazananye ko n'ikihe, twamenyanye na mwene data wacu. Uyo mwene data wacu rero bari barahunze mu bihe by'intambara, jewe ntarabamenya nk'irakana gatoya, babandi nyene mu miryango utaburamenya. Duhuye kwa kuntu nabayeho nzi yuko atamuryango unkunda, unyitaho, unyitwararika uhari, ico gihe we anyereka yuko nd'umuryango. Numva ndaronse mwene data wacu, dukuvuga ba papa bavukana, afata nka mwene wabo, ankunda, anyitaho, anyitwararika. Yitwa Mpawe n'Imana Leonard. Imana imihezagire cyane, yafashije ibintu byinshi cyane rwose, ndamukunda, ndamwemera, kandi Imana yo mu ijuru nkiriyo akiriho izoshoboze kumbuye nawe nyine azobona yuko ivyo yakoze atatamiye ubusa, ataruhiye ubusa. Hanyuma ico gihe rero ndi mu 13 nize mbiwe mu 13. Ico gihe rero anyitaho, aranyitwararika kuko nawe yarumva ko kahise naciyemwo kanyononye. Arambwira ati ikintu cyose ubona nshoboye uzokimbwire, nzokigufasha. Mbiwe rero rwaruhagarara rwa ya makaramu, rwa ya makaye, rwa kagasiraje, rwa ya uniforme ruba ruravuye mu mutwe. Wa mwanya muremure na muhora mara ndiko ndavyiyumvira cyane, bizovahe bizogenda gute. Uyo mwanya ujamwe akaruhuko, nsigara nitaha ivy'ishuri byo kwiga ibintu nyene nk'ivyo. Ico gihe ntangura koroherwa, mbaho rero ntagize ntakigwaragurika nka kwa kundi. Imana yacu nihimbazwe. Bene data bakunzi ba kino kiganiro ca gatatu muri runo rukurikirana rwa bino biganiro nataziriye kahise kanje. Ubwo buzima rero nibwo naciyemwo, maze umwanya ndiko ndababwira bw'amagara make. Kino gice ca gatatu cari gitumbereye kubabwira kahise kanje kajanye n'amagara make muri rusange. Murumva yuko novuga ngo ahanini nk'ibiganiro bitatu bivuga ku magara make. Ikimwe cavuze ku maso, ikindi kivuze kuri zino ngwara muri rusange nciye ko ku mayange hirya no hino ubuzima nabayemwo. Ikindi naco kizova ku bijanye n'amagara make mugabo ku bijanye n'amatrouble psychique canke mentale, kubwo kubura keya n'ibindi nzokivuga kuko kumbure ngira ngo butaha ibintu nyene nk'ibyo. Rero ubwo buzima ndabubamwo ntabona imbere n'inyuma, bingora. Igihe kimwe nibuka nigeze kugwara inzoka zo mu nda, ngwara amibe, irantabagura. Ico gihe hari muri za 2004 gutyo, irantabagura mu nda kugeza naho sigara nituma, novuga ngo amaraso, novuga ngo mu nda namaze gucika nk'ibikomere, ndagwara. Ariko ico gihe ni hahandi nyene umuntu apfa umukeno, kuko imiti ya amibe ni ahanini ni metronidazole, naho hasanzwe hariho n'izindi mugabo ku rwego rw'imiti isanzwe bayabaye ni metronidazole. Metronidazole n'iyi saha tuvugana ndazidandaza amahera, novuga ngo kugira ngo umuntu abe yo kwishwa nuko yabuze metronidazole. Mu by'ukuri ni nka kwa kuri na jewe natwe kwishwa nuko nabuze metronidazole, nayo wundi zirazimbutse, ni imiti izimbutse. Ariko ico gihe narahatswe gupfa nzize ko ntaronse umuntu yo metronidazole. Ndibuke gihe kimwe rero
hari umuntu yayinguriye yamenye ati iyo ni amibe, yari umuntu yahoze mu gisirikare, yari yarabaye umubrancardier canke bajya abaganga mu gisirikare, mugabo nuvuga ko urya rwego nuvuga ko rw'abaganga bato bato umuntu uze mu gisirikare mu rwego rw'igisirikare babitwa na ba brancardier, ko muri ico gihe niko naho ndavyumva. Ico gihe rero kukumva ko yari asanzwe ari umuganga yarabizi, avuga ati iyi ni amibe twaririmbana muri korali, aca arandonderera metro ndazora arazimpa, ndazinyoye candakira, ndavuga ni ndahatswe gupfa kubera kubura metronidazole. Ariko ubu rero Imana yo mwijoro ndayishimira cyane kuko ibihe birakuranwa, ibihe biha ibindi, ibihe birabisikanya. Uyu munsi bimeze nabi, ariko nagomba kukubwira ngo siko bizokwama. Birashoboka yuko nawe uri mu bihe bitoroshe, hageze igihe nanje ibihe birabisikanya, kwa kugwaragurika kugenda kurabisikanya kurakuranamwo buke buke, hagera igihe nkura ya marori, hagera igihe novuga ngo nkiramera neza za ngwara sinaba nkizigwaragurika. Imana yacu nihimbazwa. Ubu rero no kuvuga atari iyo gripe nayo kubera ko sanzwe mfise ikibazo c'udusenezite, mugana nayo masenezite naho ndandaza imiti kumbere muramubibona mu biganiro bindi muramfatira muri pharmacie, naho murandandaza imiti, ariko si senezite zituma mfata imiti. Ni ya senezite ishobora kuvyuka kubera ko kumbure klima ihindutse, habaye igihe c'imbeho, igipfungu, ibiki n'ibiki, canke habaye ibintu vy'intumo, intumo ibaye nyinshi, uravyumva, canke hoba hari nk'undi muntu aciye iruhande, canke se twicaranye nko muri bisi afise ya maparfum yisiza ajya amaparfum cyane, aho yo senezite iravyuka. Ariko mugana y'ubundi si senezite zirenze zihambaye cyane. Rero ivyo vy'amasenezite na gripe n'inkorora nivyo bintu biza biragirane birampungabanya. N'igihe mbere biravyanga ko fata ibiganiro kubera urumva ubwo umukorora ntiwoza ngaha kuri kamera ngo zigushikiriza ibiganiro, muravyumva. Cyane ivyo bintu vy'amagripe navyo guma wasamura ibicurane vy'isuku, urumva nyene nivyogira. Ariko mugabo nizo ngwara naho zibabaza, ndabona ko zibabaza. Gripe irababaza, murabona ko gripe yo muri kino gihe itandukanye na gripe ya kera. Gripe ya kera umuntu yarayigwara akaba yonarekana ikikiza. Nibuka igihe kimwe nagwaye gripe niga muri kaminuza, umudokter abaho yariko aratwigisha cigwa kiraho cirwa ntuze biochimie, nako biophysique, nako muntunge. Ndamusavye urusha ngo ntahe, yambona nk'igitangaza, avuga ngo none ngo hari ibindi bintu bava bagwa burya ngo gripe ngo birikiza birarengana ngo nta birebire, anyereka yuko ta muti nyene uhambaye wundi ngiye guhava ndondera. Mugabo ico gihe yari yankubise gusa, ndumva yuko bidakunda ko niga no baoblige kuryama. Rero gripe nibije n'ibyo by'amasenezite canke se inkorora, nizo ngwara mbona ubu novuga ngo zisigaye ziracishamwe zikagira ntezi zikafata. Bene data bakunzi ba kino kiganiro, mwebwe mukurikiranye kino gice ca gatatu, ngomba ngarukirize ngaha kuvuga menshi siko kuyamara. Ariko mugabo norangiza ndagutera intege, wewe uri mu bihe bigoye, uri kuracamwe, wewe ufise ibikuruhije, wewe ufise ibikuremereye, kumbure nawe ufise ikibazo c'amagara make, kumbure nawe urakenye, ubukene ufise byanka ko wivuza, byanka ko wiga nkuko nanje byangora, nkaburikaye nkaburikaramu, kumbure ufise igisata ubona yuko umengo ni ingwara y'intakira. Murumva ko nanje nagwaye ubugwara bwinshi, nuko ndabwitira mugwara mugabo, kandi umva zari ingwara zari zimbujije amahoro. Hakagera igihe mbona ko umengo ntibizokunda nyene, tuzobana uko nyene. Ariko ubu nkabameze neza, ibintu bikaba byarahindutse. Igihe rero umuntu akiriho agihumeka izimwe z'abakiri bazima, abakiri umukandida wuko nawe ibihe byohinduka. Nukuvuga nk'ubu kuba we utarapfa biracashoboka cyane ko amateka yawe yohinduka, ariko wamaze gupfa ntibigihinduka karamaze kuba kukiriho. Rero nagomba ndangize ndagutera intege
wowe ufise ibihe uri kuracamwo, wowe ufise ibikugoye, wowe ufise ibikuremereye, wowe ufise intambara, wowe ufise amagorwa, wowe wugarijwe imbere n'inyuma, kumbure ibihe urimwo ukabona umengo nta muntu n'umwe bigukuramwo, waragerageje uburyo bwose, warasenze, waragerageje uburyo bwose, urarondera ingene worondereye inyishu, urondera gutabarwa kuzananya hana hariya, ariko bikaba byarase. Nagomba kuguhumuriza none ndakuremesha ngo ntucike inkokora, ushishikare wizera Imana. Yoyo nye n'ibihe biracashoboka yuko bihinduka, bikahinduka bizananye aho wowe utari witeze, aho utari uzi, aho utari wiyumvira, ahantu wewe no mu bwenge bw'iwawe hadahari, ariko Imana yoyo mu bwenge bwayo irahafise, kandi aho irahaca inzira ibintu bikagenda neza. Ni ukuvuga nanje bica bigenda neza nk'uko mubyumvise, bizananya aha ibindi bikazanana hajya, ibindi bikazanana hajya, buke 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 nza nisanga mu bihe ibintu byarahindutse. None rero nta majambo nari mfise muri kino kiganiro cuno munsi kubabwira ubuzima bw'amagara make n'indwara zitari nke, zitari zimwe, zitandukanye nagiye ndahura nazo, kandi ugasanga nibihe atakundi kuntu biri bugende, mbona umengo ntibizokunda ko ndabivamwe, ariko mugabo bikarangira ndabivuyemo. None rero nawe wihangane kandi ugumane ukwizera, ntucike intege, ntucike inkokora, shishikara ukombate, shishikara urondere ubuzima. Nimba ari ukwiga shishikara wige. Naje mwarumvise yuko iyo ntabandanya byari guhava bishika ugasanga biranse burundu, mugabo ndasubira ndandinanata ngwa mbyuka nababwiye ingene nagenda gukora examen de rattrapage, mugabo nkagenda saa 7 abandi batashe kubera ko byanse ko ntonda n'abandi mu gatondo kwiga. Mugabo akavuga ndi kubera ko ino examen de rattrapage ne nayirata umwaka wose uzopfuye ubusa, nkagenda nkabikora kandi Imana ikangirira neza nkabitora. Igihe kimwe nibuka ingene navuye muri chorale, kubera ko icyo gihe nari ndongoye chorale, hanyuma ndataha dufise examen buca umunsi ukurika ko dufise examen, ukuvuga bukeye bwa ko dufise examen nako interrogation ya histoire. Ico gihe ntibuka ingene ayo manoti yari menshi, niga mu bicenda. Hanyuma mugabo kandi sindi busibe kugira guteguza chorale, kuko naho nosiba ayo matrouble psychiatrique yatuma ntaryama, yatuma ntasinzira, ntaryama naho sinduhuka, ntaruhutse naho sinohonda. Byari ibibazo nzobivuga ko mbere mu kiganiro cy'ubukurikira. Hanyuma ndasenga mugabo Mana, nubundi ejo mfise interrogation biragenda gute? Ndacana gatara nari mfise, bwari ubutara twabohera ku mapire, hanyuma kakameza nk'akampure, hanyuma ndamurika mwikaye, biranka ko niga ndaryama. None biragenda gute? Ndasubira ndavyuka, ndasubira ndagirana, mu nyuma ndasenga none Mana nzokora iki? Mejeje gusenga njyamye, numva ngobere gusubira gufatika ngo ndabe ko nokwinanata. Hanyuma ndinanata. Ico gihe nja mbona ibintu byari question zibiri, byari ibintu hamwe hariho udutire 7 kandi naho hariho udutire 6. Uriko dutire rero candadusoma utwo twonyene, iyo bijya bose tuno tuntu ashobora kuzotubaza, numva nyene ngoberewe kutwiga utwo turu tutatu ariko tuza interrogation ndayitora. Imana ibirafashije gutyo, ibirantabaye gutyo. Nari kuvuga n'ibindi gihe kimwe nibukana ko ndi mu bicumi, naho nyine mpangayitse uko byanse ko niga atari kubera intege, bamba atari kubera ubunebwe. Hanyuma ndasenga none Mana, none ko hari gihe mbanumva ngo abandi ngo babonye ibibazo, barose ibibazo, je ko ntazoza kubyiba, nta kurwanya tubona kirota kweri nk'abakarosi nyene. Hanyuma rero gihe kimwe ndarota ivyo umwigisha wa biology azozana, cyo genda mu bicumi kandi ndabirose cyamona nibyo azanye. Urumva rero abizanye naca ndabitora nyene, urumva nyene nuko none rero mwihangane, muguma no kwizera. Imana iracashoboka cyane kwihindura amateka y'ubuzima bwanyu. Dusenga Imana, tuzosubira mu kiganiro kahise kanje agace ka 4. Nizera ko atarukurikirana rw'ibindi bice byinshi bizoba bisigaye nyuma yaho. Tuzoca duhava dusozera bino biganiro bya zino ntahe. Gutyo nanje rero biciye muri bino biganiro nanje ndafasha umwanya wo gushingira intahe Imana, mbwira abantu iby'Imana yakoze. Dusenga Imana. Mwami Yesu, tugushimiye cyane kutugiriye neza tukaba tukiri bazima,
warakoze ibihambaye mu buzima bwanje bwa kahise kanje nubihere gushimwa n'icubahiro none maze iminsi ndiko ndabibwira abana bantu basanzwe bakurikirana bino biganiro bicishwa kuri